Governu entrega fali lisensa prospesaun no peskiza ba minerais metálikus iha Vemasse, munisípiu Baucau, ba empreza Tivan LDA. Antes ne'e atividade prospesaun no peskiza ba minerais metálikus no non-metálikus ne'e responsabiliza husi empreza australiana Biakun Minerals Ltd iha tinan rua liubá. Maibé tanba kestaun interna husi empreza nian, nune'e iha sesta ne'e governu hamutuk ho Autoridade Nacional dos Minerais ofisialmente atribui fali lisensa prospesaun no peskiza minerál metáliku ne'e ba kompañia Tivan Ltd, hodi kontinua responsabilidade ne'e to'o tempu determinadu. Ne'ebé sei kobre área iha postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau. Iha eventu ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, enkoraja empreza foun ne'e kontinua esforsu ne'ebé empreza anteriór sira halo ona, hodi bele fó rezultadu ne'ebé pozitivu ba komunidade tomak. Tanba ne'e governante ne'e fó atensaun mós ba autoridade lokál no komunidade sira atu bele apoiu ba atividade ne'e, wainhira peskizadór no tékniku sira halo peskiza iha komunidade sira-nia kintál, wainhira konsidera iha potensiál boot ba rekursu minerais tuir dadus jeolojia nian. Prosesu normál ida, entaun hanesan governu, reprezenta governu, Ministériu Petróleu, Rekursus Minerais nian, apoiu tebetebes i enkoraja, apoiu no enkoraja kompañia servisu hamutuk ho ANM, hanesan autoridade reguladora, no mós ikus mai ho sira-nia parseirus Murad Rai Timor-Leste, bele kontinua esforsu sira ne'ebé sira-nia kompañias anteriór sira halo, hodi hatutan ida-ne'e, hodi espera katak ikus mai bele rezulta, nia outcome ka, ita bele dehan rezultadu ida pozitivu di'ak hotu-hotu ne'ebé ita espera. Dirijente Tivan LDA hateten, projetu ne'e importante tebes ba dezenvolvimentu setór minerál iha Timor-Leste. Nune'e servisu ne'e sei foka liu ba kuidadu ba rekursu minerál sira, liuliu kobre, osan-mean, liuhusi estudu sientífiku sira. Our work will focus on the careful Ami-nia servisu sei foka ba prospesaun no avaliasaun, kuidadu ba rekursu minerál sira, liuliu kobre no osan-mean. Liuhusi estudu sientífiku sira, rekolla dadus, amostra no análize. Atividade hotu-hotu sei hala'o no kumprimentu tomak ba lei no regulamentu Timor-Leste nian, no tuir orientasaun no supervizaun husi ANM. Ami rekoñese katak susesu husi projetu ne'e depende ba kolaborasaun maka'as ho povu Timor-Leste, partikularmente povu iha munisípiu Baucau. Tan ne'e, ami iha kompromisu atu servisu besik ho líder lokál sira, líder komunitáriu sira, katuas no ferik sira, no parte interesada prinsipál sira hotu, ho sira-nia koñesimentu, orientasaun no partisipasaun esensiál atu asegura servisu ida-ne'e la'o ho susesu. All the key stakeholders. Your knowledge, guidance and participation are essential to ensuring the successful completion of our work and our mission. Aleinde ne'e, administradora Postu Administrativu Vemasse konfirma komunidade prontu atu apoiu empreza ne'e iha atividade esplorasaun minerais iha Vemasse. Katak husi peskiza ne'ebé mak iha, i ita espera katak husi peskiza ne'e sei fó duni rezultadu ne'ebé mak pozitivu ba iha ami postu administrativu de Vemasse no ba iha suku hitu ninian. I ami hanoin katak ida-ne'e governu mós sei tulun ho parseiru sira, oinsá para ami bele la'o hamutuk ho di'ak liután. I espera katak ami-nia komunidade sira mós sei fuan nakloke hodi bele la'o hamutuk mós ho ita-nia empreza ne'ebé mak sei lokaliza mai postu administrativu Vemasse nian. Ha'u ho ha'u-nia komitivas, inklui mós xefe do suku na'in hitu, ho ninia konsellu do suku sira, ami prontu tebes atu servisu hamutuk ho empreza Tivan ne'ebé mak oras ne'e daudaun sei mai halo peskiza iha postu administrativu de Vemasse. Iha implementasaun, empreza Tivan sei halo mapeamentu jeolójika no mapeamentu jeofízika hodi hatene kle'an rekursus metálikus, depois submete amostra ba análize laboratóriu hodi hatene kualidade no kuantidade rekursus molok projeta ba esplorasaun. Adriano Verdial, GMN.